Ég veit ekki hvað það sjáist ef það svolítið þvílík dempa að það alveg svakalegt Og ég kom bara með eitt paraskóm og þeir eru svona Og ég ætlaði að fara í dýragarðinn í dag En þarna neðjarlettinn Ég bara að hlaupa yfir eina götu Og svo vona ég að stýttu Það þarf ég að kaupa mér skó Fyrir mig að sjá því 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 svona Kyrri Það hringtorkið þarna, bílarnir eru því að tafi Það Það að gera til þess Það kannski að taka það upp líka Hvernig mér tekst að fara yfir Ok, enginn að koma úr þessari á Enginn að koma þessari á, það fyrir ég Já Sýttir um það